Igisirikare n'igipolisi bitera umutekano muke mu kwica abanyagihugu, rimwe rimwe hakaba ubwicanyi ndengerabutungane, kubaboreza igufa, kubapfungira ubusa, kubasahura utwabo, bigatuma mbere bamwe muri bo bahunga igihugu. Senarede isigura ko ivyo biba kubera izo nzego zanyegewe n'inyigisho za politike. Urwo runani rwa politike rutavuga rumwe n'ubutegetsi rusigura ko hari akagwi k'abasirikare n'abapolisi bafise ipete yo ku rwego rwa generali bafata ingingo zose zihambaye. Ivyo bibonekera kandi mu manama ahambaye y'umugambwe CNDD FDD, aho abo basirikare n'abapolisi berekana umurongo wisungwa, bakanagena abategerezwa gutorwa mu nzego zose. Urunani Senared ruradondagura ibindi bimenyetso ngo vyerekana ko igisirikare n'igipolisi vyivanga mu vya politike, nko kwerekana riva umugambwe barimwo, kwigarurira amasoko ya leta n'ibindi vyose biri mu gisata c'ubudandaji, harimwo ibijanye n'abikorera utwabo, ugushinga igitigiri kinini c'abasirikare n'abapolisi amabanga ya politike, hamwe n'uburongozi bw'amashirahamwe ya leta n'ayari mu mutahe wa leta n'uwabikorera utwabo. Ivyo bituma izo nzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano zibamwo abataye indero, abatazi gukora neza umwuga wabo, hamwe n'abahabwa igiturire ku bwa Senared. Urwo runani rwa politike rugasigura ko ivyo bibonekera mu bikorwa vyo kurungika abasirikare hanze y'igihugu, aho bategekwa kwambara umwambaro w'ikindi gihugu, hamwe no gushiramwo imbonerakure mu nzego za gisirikare n'igipolisi. Ikindi urunani Senared ruvuga ni uko ibitigiri vy'amoko vyumvikanywe ko mu masezerano ya Arusha vyahonyanzwe nkana muri izo nzego, iruhande y'igisirikare n'igipolisi bituma haba umutekano muke mu gihugu. Urunani rwa politike Senaredi ruradoma ku rutoke n'urwego rw'iperereza.